Welcome back, Max and Nat, everyone. So without further ado, hello Max and Nat, it's a pleasure to welcome you back to the Philippines. I'm confident that our excitement is shared by the media partners present with us here today. Before we dive into the discussion, let's extend our warm welcome to the media partners who have graced us with their presence for today. So we have DZRH TV, GMA Network Online News, GMA Heart of Asia, Manila Bulletin, K-Musify, Philippine Concerts, Manila Concert Junkies, Buzz Setter, Manila Concert Scene, Opa is Live, Point of View Manila, Thai Amazing Manila, Pop Journal, Boys Love Asia, and Headliner Manila. So before we get deep into the discussion, would like both of you to please share your greetings with the members of the media gathered here today. Hello, everyone. I'm so happy to be back here again. And hello, MaxNat. Thank you. Hello โปขอบคุณที่วันนี้มาอินเทอร์วิวพวกเรานะครับก็ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งครับ Thank you so much today to interview me and I'm glad to see you guys again. Right, so thank you so much, Max and Nat. We can now sit down and we will start. Alright, so thank you again so much for the warm greeting, everyone. So now let's get the ball rolling, starting with the first and very fitting question from DZRH TV. So how is it like being back to Manila this time? So just the two of you. เป็นคำถามจาก DCRH นะคะคือรู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับมามะนิลาอีกครั้งแล้วครั้งนี้เป็นแค่คุณสองคนเท่านั้นครับดีใจมากๆครับที่ได้กลับมาที่ฟิลิปปินส์ที่มะนิลาอีกครั้งครับผมว่าตอนที่รู้ว่าจะได้มาอีกเป็นครั้งที่2ก็ดีใจมากๆครับเพราะว่ามาที่นี่ครั้งแรกประทับใจมากๆเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ตอนที่เรามาเรารู้สึกประทับใจมากทุกคน enjoy เรา enjoy มากๆครับ I'm so happy to return here again because when I know that I'm gonna come here, I remind me of the first time that we have the fan meeting for the cutie pie. Because Philippines is one of our favorite country that when the fan is so high, it gives us so many energy. I'm so very impressed. This is our first impression and we're very happy to return here again. ครับส่วนนั้นเองตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มาฟิลิปปินส์กับทางคิวดิพายนะครับเมื่อปีแล้วก็รู้ตัวเลยว่าแบบเราอยากจะกลับมาที่นี่อีกแน่ๆเพราะว่าบรรยากาศแบบแฟนๆคอยเชียร์แบบว่าบรรยากาศความสุขที่ได้รับจากที่นี่คือมันแบบเต็มอิ่มมากๆครับแล้วก็รู้สึกอยากกลับมาอีกตั้งแต่วันนั้นเลยพอได้รู้ว่าจะกลับมาอีกก็ยิ่งตื่นเต้นเลยครับผมแล้วแบบพอมากัน2 คนก็มีความตื่นเต้นที่เพิ่มขึ้นด้วยครับแต่ก็จะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับผมI'm so excited for the second time. Of course, for the first time that I come, I already know by my heart that I really want to return back to the Philippines. And this time around, it's only 2 of us. Of course, my excited is more and more. And I'm really enjoying the cheer and whatever the hype that the Filipino fans give it to us. So I'm very excited to see it. Alright, thank you so much, Max and Nat. I feel like the heart is feel the same way. So now for Point of View Manila, I would like to know, you recently held a successful fan meeting concert, DMD Land 2. Considering that there was only 1 week gap between DMD Land 2 and Notre Dame fan meeting in Manila with Filipino artists, can you share your thoughts and process in preparing for both? ว่าเราเพิ่งจะมีแฟนมีตติ้งนะคะเป็นคอนเสิร์ตก็คือ DMG Land 2นะคะที่ประเทศไทยเมื่อประมาณเพิ่งจะผ่านมาเมื่อวีคที่ผ่านมาแล้วอาทิตย์นี้คุณก็มีแฟนมีตติ้งกับชาวฮาร์ติสฟิลิปปินส์อยากจะให้แชร์ความรู้สึกกับการเตรียมตัวที่มีในการ2 งานนี้นะคะที่มันใกล้เคียงกันมากครับก็ในคอนเสิร์ต DMG Land 2นะครับเราก็ซ้อมกันหนักมากๆครับไม่ใช่แค่แม้กันนั้นนะทุกคนในรูปนี้ซ้อมกันหนักมากๆครับแล้วก็เพื่อที่จะให้คอนเสิร์ตออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็สนุกที่สุดเหมือนที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับก็ออกมาได้ดีมากๆเลยนะของแลนด์ที่เราฟูลแลนด์ก็ออกมาได้ดีมากๆครับผมผลตอบรับออกมาดีมากครับแล้วก็ซ้อมกันหนักมากในส่วนของคอนเสิร์ตแล้วก็ส่วนของในที่มาแฟนมิตติ้งในวันนี้นะครับผมเราก็ได้เตรียมโชว์พิเศษละกันครับที่จะมาโชว์ในที่นี่นะครับผมแล้วก็ขอใบ้นิดนึงว่าเป็นการร้องเพลงซึ่งเป็นการร้องเพลงที่แม็กไม่ถนัดการร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าแม็กก็ฝึกมาเพื่อที่ใช้วันนี้ออกมาได้
ดีที่สุดครับ First of all, it's for the DMD Land song. That has happened before. We try very, very hard and we do have a lot of practice. Of course, it's not only two of us, it's all of our crew. And it turned out to be perfect, including our fans, Full Moons. Our land is called Full Moon Land. Full Moon Land is a stand of yours, right? ก็คือเป็น stand ของนัทก็คือ Full Moon Land ก็มี is have also photo booth outside that the fans can take pictures and it's turned out perfectly. And this time around when we return to the Philippines, I would like to spoil that we have a surprise for you guys. So for me, I'm not pretty sure or certain about singing a song, but this time around, definitely we have the surprise. ครับผมก็อย่างที่พี่แม็กบอกเลยว่าในคอนเสิร์ตดีแลนด์ทูพวกเราแบบซ้อมกันหนักมากทั้งค่ายเลยครับซึ่งในคอนเสิร์ตเราจะมีการโชว์เพลงที่จะไม่ใช่เพลงของค่ายครับซึ่งจะไม่ใช่เป็นเพลงซีรีส์ของค่ายแต่จะเป็นเพลงสากลเพลงอื่นๆที่ค่อนข้างดังมากๆในโลกเนี่ยครับผมซึ่งเราก็จะมีการได้ทั้งเต้นทั้งร้องได้ทำการเปอร์ฟอร์มอะไรที่พวกเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเนี่ยครับในคอนเสิร์ตดีแลนด์ทูครั้งนี้ซึ่งพวกเราก็ทำออกมาค่อนข้างดีมากๆแล้วก็น่าพอใจกับความสามารถของตัวเองครับผมแต่พอมาเป็นในแฟนมีตของทางฟิลิปปินส์เนี่ยครับเราก็จะมีการโชว์ที่เป็นเพลงออริจินอลซาวด์แทร็กของซีรีส์ของเราครับซึ่งความพิเศษก็ที่แม็กบอกไปแล้วเราจะเตรียมเพลงพื้นบ้านของทางฟิลิปปินส์มาร้องด้วยครับผมซึ่งคิดว่าเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็ชอบกันอยู่แล้วโดยอยากให้รอติดตามกันนะครับ So for the DMD Land 2, that one is obviously have a lot of challenging. The whole artists in the Dumadi and the company have tried very hard. And for the song and the performance in that one is not only limited to the Thai or whatever, it's been around the world. And so we kind of challenging ourselves on the next level and we explore a lot of things just to benefit our fans because that's the concert for all of us to give, whatever to our fans that we love. And in the Philippines, it's a little bit of intimacy because we come on the behalf of our series. For our series, so we prepare something is a bit intimate. It will be OST of the show that we have, and we have the special also the song that is more of the Philippine. I think you guys call it Philippine what do you call it? OMT. What the song? What the Philippine? OPM. It's gonna be an OPM song that we practice it just for you guys today. Alright, so thank you so much for sharing your experiences. Now let's move on to the next question from Opa is Life. What lessons did you learn from the Naughty Babe? Ask Yi and Liao that you can give us advice to struggling couples. ก็คือคำถามต่อไปนะคะเป็นคำถามจากโอป้าอิสไลฟ์นะคะก็คือว่าบทเรียนอะไรที่คุณทั้งคู่ได้รับจากตัวละครที่คุณเล่นเนาะคือเฮียกี้แล้วก็คนเดียวที่เราอยากจะให้กับแฟนๆที่กำลัง struggle อยู่หรือมีปัญหาอยู่ในลักษณะของคู่ ครับในตัวซีรีส์นะครับผมที่กับเดียวมีปัญหาด้านความรักตรงที่เราไม่ได้สื่อสารกันตรงที่การสื่อสารครับก็เลยคิดว่าหลายๆคู่ครับมีปัญหากันด้านการสื่อสารมากๆครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมก็ลองพูดคุยกันสื่อสารกันอย่างใจเย็นครับผมอะไรที่เป็นปัญหาที่ยากอาจจะเคลียร์ออกมาได้ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นหลักการรักษาความสัมพันธ์ของสถานะเอาไว้ด้วยครับ Back to the series, Hye and Kwon Deo, the main issue that they have is communication. So they both don't communicate to each other. So for me, as an advice to give it to the couple that struggle within the relationship, I think communication is a key. So whatever going on, you better have it talk about, get it through, and try to understand each other's differences. ใช่ครับผมเห็นด้วยกับพี่แม็กเลยเพราะว่าปัญหาหลักๆระหว่างน้องคนเดียวกับพี่อีจะเป็นเรื่องของ communication โดยหลักเลยครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นมันจะมีเหตุการณ์ที่น้องคนเดียวคิดว่าเฮียอี้เขามีชู้มีผู้หญิงคนอื่นนะครับทั้งที่ความจริงแล้วผู้หญิงสองคนนั้นเป็นแค่
เป็นแค่น้องสาวของเฮียอี้ที่แบบเขามาจากต่างคุณแม่ใช่ไหมครับแต่กลับกลายเป็นว่าพอน้องคนเดียวไม่ได้สื่อสารกับเฮียอี้ไม่ได้คุยกันตรงๆทำให้ตัวเขาอะเข้าใจผิดไปหมดกลายเป็นคิดว่าเขามีชู้เขาไม่รักเรา มันจะยิ่งทำให้ปัญหามันโถมแย่เข้าไปอีกอะผมเลยคิดว่าการที่เราสื่อสารกันดีๆตั้งแต่ต้นมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันเข้าใจกันแล้วก็รักกันได้ยืนยาวครับ I'm totally agree with him because the main issue that we have, especially when with the Hyegi, is that they don't communicate. And one of the scene that I think you guys already know about is the scene that he thought that Hyegi has been an affair. Because just to see, the pictures, whatever that people, I think that one is from the character. The best friend. The best friend said it, right? Yeah. And instead of ask directly what's going on, no, you just think. And because of the imagination go wild, just to see that and think too much and just keep it for yourself and explore and have whatever pictures on the head and it become out of control. Yes, and Nuge also showed me a lot of evidence. So I thought, yeah, he really have an affair. And of course, Nuge is one of my best friends. Sharing the picture, that even confirmed, yes, is definitely true. And instead of confront and talk to each other about what's going on, Kundiel, keep quiet and keep toxic yourself and have a painting of pictures in the head. So that's the one that I don't want it happen to another couple. So if you have something in doubt about something, it's your partner, come on, just talk it through. It will be easier and it's not go wild. And the main reason is you are naughty. You too. So both of you are naughty. Both of them. So they need to communicate. That's right. Alright, so thank you for sharing those lessons. So next up is from Manila concert scene. The question is for the both of you. So what's the spiciest naughty babe scene for you? ก็คือคำถามนี้นะคะจากมานิลาคอนเสิร์ตซีนอยากจะถามว่าฉากในเรื่อง Naughty Babe นี้นะคะฉากไหนแซ่บที่สุดคิดว่าฉากไหนแซ่บที่สุดเผ็ดสุดละอ่ะ You mean like spicy in emotional or spicy in action? Well I think you kind of know though what do they want you to answer Depends on your interpretation of spicy. คิดว่ายังไงคะแล้วแต่อ่ะที่คิดว่าเด็ดสุดละอ่ะ I think Water. Do you want some more เอาน้ำไหมเอาน้ำก่อนไหม after the wedding. Right, how about you, Nat? I think it will be the scene that no NC scene for Manong. The same one with Max. The one that you keep the dog away Yeah, that was the one that I tell Manong. It's not your time. It's NC something. It's like little. So it's a 16 plus. Yeah. There's something additional? มีอะไรเพิ่มไหมคะมีอะไรอยากจะตอบ ตอนแร ไหม กผมนึกว่าน้องมันจะตอบคำถามให้อีกซีนหนึ่งนะเนี่ย So that at first he's not gonna answer another scene. ที่ผมตอบดีเพราะว่าเรื่องอันที่ spiciest. So they both agree that that one is the spiciest one of all. Okay, alright. So thank you so much. So I think everyone needs water here. So let's swiftly move to the next question before things become too sizzling. To handle our next question comes from Manila Bulletin this time. So how is the chemistry between the two of you on set and off set? อันนี้เป็นคำถามจากมานิลาบุลเลตินนะคะ อยากจะทราบว่าเคมีระหว่างคุณสองคนในระหว่างที่อยู่ในกองกับนอกกองเป็นยังไงบ้างคะ ก็เหมือนทุกๆครั้งนะครับก็จริงๆแล้วเราจะคอยดูแลซัพพอร์ตช่วยเหลือกันอยู่แล้วครับผมอยู่ในกองหรือว่าไม่ได้อยู่ในกองก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดครับก็จะมีอะไรจะคอยช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆขาดเหลืออะไรก็จะเป็นคนคอยซัพพอร์ตให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ So actually what you see inside and outside are actually the same. We all support each other and we always look out for each other. So the chemistry between us is actually the same as you guys see. จริงๆมันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากครับแต่ว่าจะเป็นการดูแลเล็กๆน้อยๆแต่ก็จะดูแลเสมอต้นเสมอปลายครับ
It might be not something that is too obvious, but it's something is always persistent. เหมือนชมตัวเองนะ It's so like I'm pleasing of myself, agree? แต่พี่แม็กเขาดูแลจริงๆประหนึ่งเวลาไปทำงานที่ไหนเราก็จะมีผู้ปกครองส่วนตัวไปด้วยตลอด So he's really take a good care of me, and every time I go everywhere, I feel like I have a guardian. I have somebody to watch out for me. สนุกกัน Guardian. yes Alright. So you have to agree that, offset and, onset, same thing. Same thing. Alright. So it's obvious looking at the two of you. Now, Onset here would like to ask Nat, since you have done a lot of dramas already at a young age, what is your favorite role that you've done so far and why? อันนี้ของนัทนะคะบัตรสปอนเซอร์ก็คือว่าเราเล่นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะทีนี้คิดว่าบทอะไรที่เราคิดว่าเราชอบมากที่สุดชอบเล่นมากที่สุดแล้วก็เพราะอะไรจากที่เล่นมาทั้งหมด I think actually I love all the roles that I have portrayed but if I have to choose one I will choose น้องเหนือ from Why Destiny yeah it's in the Sunday episode the reason I chose น้องเหนือ is because I like when I'm being น้องเหนือ because น้องเหนือ can like น้องเหนือ is the only guy who can control Max emotional in the scene because if it be คนเดียว be other one they all will get bullied by Max Another word you like it because you can manipulate it but if I'm น้องเหนือ I can manipulate him and I can bring him to any Be in control. I can control him ใช่ไหมครับ ครับ พี่แม็ก ครับ I know he want to be rich yes be rich very rich Alright, thank you so much. Interesting choice, Nong Nat. So this next question is from Pop Journal for the both of you. So what genre or plot do you guys want to try for your future projects? อันต่อไปเป็นคำถามจาก Pop Journal นะคะก็คือว่าสำหรับโปรเจกต์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นคุณคิดว่าคุณอยากจะลองเล่นซีรีส์ที่มันเป็นแนวหนังหรือว่าพล็อตเรื่องแบบไหนคะ อยากเล่นคอมเมดี้ครับ I want to try comedy ที่ผ่านมายังไม่ได้เล่นอาจจะมีฟิลกู๊ดบ้างแต่ยังไม่ได้ถึงกับคอมเมดี้อะไรครับก็เลยอยากลองเล่นคอมเมดี้ดูบ้างครับแท็กเทียน So far the character that I play some kind of like warm characters and something is like easygoing type but you did not touch in that genre don't have a chance to try comedy so that's the one that I would like to try and put myself into But he's quite funny as CIE. You're quite funny. More comedy. Yes, more comedy can express the action and the face but Yai is คลื่นแต่ยังไง It's some kind of like you have those serious type not really pure comedy so you want to try to be somebody that warm funny and lively and easygoing that type it's not too serious type What about Nat? for me ครับผมสำหรับผมก็คอมเมดี้ก็ชอบแต่นัทรู้สึกว่าตัวเองยังเปิดกว้างกับอีกหลายบทมากๆครับหลายบทบาทมากๆเพราะว่าเหมือนตอนนี้นัทก็ยังค่อนข้างที่จะใหม่กับวงการบันเทิงพอสมควรครับและเราก็มีโอกาสได้เล่นมาแล้วหลายบทแต่ว่ามันก็เราก็ยังอยากลองถ้ามีโอกาสเราก็ยังอยากลองในหลายๆบทในหลายๆคาแรคเตอร์ที่มันกว้างกว่านี้มากๆครับก็รู้สึกว่าตัวเองยังใหม่อยู่แล้วก็ยังอยากเรียนรู้ยังอยากทำงานตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ I'm still quite new on this industry and I would like to open myself or not limited to the comedy even though I really try to have the comedy also but at this point I want to open to anything that is coming from me because I think that I really want to learn this craft and I want to get better so anything at this point I would like to try it all Alright, so we will be looking forward to those projects in the future. So now turning our attention to a question from KBC5, which is a short
will pique the curiosity of everyone here. So if you weren't an actor, what would your profession be? So that's for the both of them. คำถามทั้งคู่นะคะจากเคมูสิฟายอยากจะถามว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นนักแสดงเนี่ยอาชีพอะไรคะที่คุณอยากจะทำทั้งคู่ใครตอบก่อนก็ได้ค่ะ ยูทูบเบอร์ครับ ยูทูบเบอร์ อยาก อะไรคะ อยากเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวครับอยากจะไปเที่ยวทุกที่เลยครับอยากมีโอกาสจะไปเที่ยวทุกที่แบบที่มีโอกาสทั่วโลกเลยครับ I would like to do the YouTuber in terms of tour, travel the world because I would like to go so many places and I would like to explore so many places. ชอบไปเที่ยวชอบไปเรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆอาหารการกินผู้คนครับผมก็คิดว่าถ้าเป็นยูทูบเบอร์จะสามารถได้โอกาสตรงนี้ครับ The reason for that is if you be a YouTuber, you can explore the world and you can try so many things, learn the culture, food, and the tourist spots, and also the people in that country in particular. Thank you. How about you, Nan? For me, I think I want to do both business and also play piano as a musician. That is my dream. Cruise, like a cruise, เป็นเรือสำราญอะไรอย่างนี้เหรอคะหรือว่าเป็นเรือประมาณไหน อ๋อไม่เป็นเรือครับมันคืออยากจะทำธุรกิจด้วยครับผมเป็นธุรกิจของตัวเองอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างก็คือความชอบของนันชอบการเล่นดนตรีมากๆนะครับดนตรีกีตาร์คีย์บอร์ดเปียโนครับถ้าเราไม่ได้มาทำงานตรงนี้ก็รู้สึกว่าเราอยากจะศึกษาเกี่ยวกับด้านเปียโนเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นนักดนตรีที่เล่นเป็นวงหรืออะไรนี่ครับเป็นศิลปินเป็นอาร์ติสต์ครับ musician So I would like to have my own business if I don't to be in the actor, and on top of that, the one that I really like to study more in, and because I become an actor, so I didn't really have a chance to explore in that area yet because I love musician. I want to do more of the piano. I would like to become have a band or become a professional musician in the future. Alright, so thank you so much. Actually fascinating to know. So now moving on to the next question is one from Thai Amazing Manila and it's directed to Nat. So what are your hobbies that you think are naughty but still like to do it anyway? อันนี้เป็นคำถามจากไทยเมซิ่งนะคะมานิลาถามว่างานอดิเรกของคุณเนี่ยที่คุณคิดว่ามันน้อยที่มันซนๆน่ะแล้วคุณก็ยังชอบทำอยู่ดี So many habits. There are many ผมเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเวลาเราจะต้องสแตนด์บายทำงานหรือเวลาที่เรายืนกันเป็นแถวเลยครับเหมือนถ้าเกิดสมมติว่าพี่แม็กหันหน้าไปทางโน้นนะบางทีน่าจะชอบแบบไม่แต่แล้วพอพี่แม็กเขาหันไปทางนั้นเราจะทำเป็นเนียนเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับมันเป็นการแกล้งอย่างหนึ่ง So you like to tease people around? Yeah. You love to mess around with people. Yes. Okay. I love this. Yeah, that's kind of thing. It's cute. Yeah. And I think you guys can see that also. Yeah. Am I right? Alright, thank you so much, Nat. Next up is GMA Network Online News. Would like to ask Max. Max studied civil engineering while Nat attended a design school. Do you think you can collaborate in the future to build a house? อันนี้นะคะจาก GMA Network Online News นะคะก็คือถามว่าแม็กเนี่ยเรียนวิศวกรรมโยธาเนาะแล้วก็ในส่วนของนัดก็คือเป็นสถาปนิกใช่ไหมคะก็ถ้าคิดว่าในอนาคตเนี่ยคุณคิดว่าคุณสามารถที่จะร่วมมือกันสร้างบ้านได้ไหมเป็นไปได้ไหมครับก็แม็กจะดึงเอาความรู้เก่าๆที่เคยร่ำเรียนมานะครับผมมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะก็จะให้น้องนัทออกแบบมานะครับผมแล้วแม็กก็จะสร้างออกมาให้ได้ดีที่สุด Of course, I will use my knowledge or whatever I learn, and whatever he designed it, I will do it. เหมือนดังอะไรนะเหมือนดังคำคมที่ว่าสถาปัตย์ทำให้คุณรู้จักทางที่ออกแบบได้ครับผมส่วนวิศวะทำให้คุณรู้จักทางที่มั่นคงครับ Oh, okay. So engineer teach you to have a stable love, right? And ทางที่ออกแบบได้oh, okay.
So I will try my best. And because he studied about the design, and he will have the way to design the love and the way it should be. Yeah, I will use this That's kind of deep, don't you think? to put in designing your love. มันเป็นเหมือนกับคำพ้องคำพงของภาษาไทย It is kind of Thai idiom. I try my best to put it in English, but yeah, it's kind of like that. So it's like only because internet is kind of like stable job, do something is more, focused, organized. So in other words, he will make a foundation of it, more stable love, and he will design the love and the way it should be. Put it that way. So I will design the love and P-Mac will make it real. Oh, that's sweet. Alright, very interesting. Very interesting. Next up is Wise Love Asia wanted to know what is the best thing that has happened to you in 2023. อันนี้มาจากบอยเลิฟเอเชียนะคะ อยากจะทราบว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของคุณในปี 2023 ปีที่แล้ว คิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นคะ สิ่งที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นการที่ได้รับเลือกแสดงเป็นเพลงนี้เนี่ยนะครับทำให้ได้เปิดโอกาสหลายๆอย่างทำให้ได้เจอผู้คนหลากหลายมากมายครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือได้การที่ได้มาฟิลิปปินส์ครั้งแรกด้วยก็เป็นเพราะได้รับบทเป็นเพลงนี้นะครับก็เลยคิดว่าเพลงนี้นี่คือเป็นสิ่งที่มีความหมายมากสำหรับชีวิตแมนแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตแมนครับ I must say that because I get the role of Hye is one of the characters that open a door of opportunity, and because of that, I have a chance to see the fans. I have a chance to explore a lot of things, and because of that, we can see each other here today. How about you? ผมเห็นด้วยกับพี่แมนครับผมว่าการที่ซีรีส์นิ่งเฮียประสบความสำเร็จมันทำให้ตัวนั้นเองได้รับความรักมากมายมากๆครับได้รับโอกาสจากหลายๆทางได้รับความรักจากพี่ๆแฟนคลับที่สำคัญเลยยังได้รับโอกาสในการพัฒนาตัวเองในอีกหลายๆงานต่อไปอย่างเช่นเหมือนตอนนิ่งเฮียประสบความสำเร็จใช่ไหมครับก็ทำให้เกิดคิวที่เลิฟคอนเสิร์ตขึ้นเกิดแฟนมีตต่างประเทศหลายๆที่ขึ้นซึ่งแต่ละที่ก็ให้ประสบการณ์กับนั้นที่แตกต่างกันแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองทั้งสกิลการร้องการเต้นการเปอร์ฟอร์มทุกอย่างนะครับก็รู้สึกเคอริชมันมากๆครับกับความรู้สึกเขาเรียกอะไรยกย่องสิ่งนี้มากๆครับ So it is something that it made me a lot of things. I totally agree with Max that because of this series, because of my character, it's opened a lot of doors of opportunity. And because of that, we have concert. Because of that, I know that I have a lot of friends. Because of that, I have so many support around the world, and I feel like I have that love, and I can do more and more, and kind of like push myself a little further and try a new things that it can happen in the future. So that was the best thing that it happened last year. Alright, so thank you so much for sharing those cherished moments. While we are on that topic, Philippine concerts would like to know what is your advice that you can give to each other this 2024? แล้วมีคำแนะนำอะไรไหมคะที่เราอยากจะให้กับกันและกันในปี 2024 ที่จะเกิดขึ้นคือปีใหม่เนี้ยมีอะไรที่จะแนะนำหรือว่าพูดถึงกันและกันไหมคะ ครับก็จะบอกนั้นว่าอย่าหยุดพัฒนาตัวเองครับผมก็ในปีที่ผ่านมานั้นพัฒนาเก่งมากๆพัฒนาขึ้นเยอะมากๆในหลายๆเรื่องครับก็ไม่อยากให้หยุดพัฒนาตัวเองอยากให้พัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็จะคอยอยู่ข้างครับหนุนหลังอยู่นี้เสมอ Okay, so I want to tell Nat that please don't stop pushing yourself forward. Whatever you do, I think you can do more and more, and you can explore a lot of things more in this year. And I will be by your side, supporting you as my guardian angel. Support whatever you do. How about that? ครับผมนัดกับพี่แบงค์เองเราก็เริ่มต้นเราก็เติบโตเริ่มต้นปีใหม่มาด้วยกันหลายปีมากๆแล้วปีนี้ก็เป็นปีที่5หรือ6ได้แล้วครับซึ่งแต่ละปีเราก็จะได้เห็นการพัฒนาของพี่แม็กซ์เสมอว่าพี่แม็กซ์เขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นท
ทั้งในเรื่องของระเบียบวินัยที่ทุกคนเห็นได้ชัดเลยในเรื่องของหุ่นเนี่ยจนแบบทุกๆคนก็อยากเอาพี่แม็กเป็นแบบอย่างนะครับแถมอย่างเรื่องการร้องเพลงที่พี่แม็กก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆหรือมีอะไรคำแนะนำต่างๆที่พี่แม็กเขาให้ผมเนี่ยครับก็รู้สึกว่าเราก็เติบโตกันมาหลายปีมากๆแล้วก็อยากจะให้เราเดินทางด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมมีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันซึ่งส่วนใหญ่พี่แม็กก็จะคอยช่วยเหลือกันตลอดอยู่แล้วครับก็ในส่วนของนั้นเองนั้นก็จะไม่ดื้อมากครับผมก็จะไม่สร้างปัญหาให้พี่แม็กปวดหัวเยอะครับหรือถ้ามีอะไรเราก็จะคอยซัพพอร์ตกันหรือถ้านัดช่วยเหลืออะไรพี่แม็กได้เนี่ยก็จะทำตรงนั้นเต็มที่ครับผมจะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีครับเดิมครับ So first of all, we are always like together right from the start. It's been 5 or 6 years already that we are together, and we passed so many new years together. And I've been seeing a lot of change and develop and challenging that we encounter from each other. And I can say that Mac is like he is like Kuya, right? My big brother is go beyond already. He's very organized. He's very disciplined himself. Look at his figures, like. And whatever he see, he do. He very disciplined himself, and he try too hard to achieve a lot of things. And I can see that. And I can say that I will support you also, and I will not be a naughty this new year. So it means you've been pretty naughty lately. And make sure that whatever he do, I will fully support or whatever. And I would like to hold hand and we go together as a partner until the end of whatever happened in the futures. Thank you. Oh, that's so sweet. So lastly, we have a Manila concert junkies. We'd like to hear from the both of you. What is the next for MaxNat as partners, and what can fans expect from the both of you as individuals this coming year or the upcoming years? โอเค อันนี้จากมานิลาคอนเสิร์ตจังกี้นะคะ ก็คือว่าจะมีอะไรตามมาต่อจากนี้ไหมในฐานะที่เป็นพาร์ทเนอร์เนาะคุณสองคนหรือว่าแฟนๆจะสามารถที่จะคาดหวังหรือว่ามีอะไรอินสตอลในอนาคตไหมในฐานะไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวหรือว่างานคู่ไม่ว่าจะเป็นอาจจะปีนี้หรือปีหน้านะคะมีไหมคะครับตอนนี้ผลงานที่สามารถบอกได้นะก็คือตอนนี้เราถ่ายทำเรื่อง Two Worlds อยู่ครับก็ถ่ายทำไปในระดับหนึ่งแล้วก็ออกมาได้ดีมากพอสมควรครับอยากจะให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับเป็นซีรีส์ที่สนุกแน่ๆครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ Two Worlds แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เริ่มเปิดกล้องแล้วนะครับผมเป็นซีรีส์ของค่ายครับก็คือ Survivors ครับ Survivors มหาลัยค่ายนะครับก็มีเราทั้งคู่ทั้งสองเรื่องเลยครับผมส่วนผลงานอื่นๆนะครับผมหลังจากนี้ก็เราจะประกาศให้ทราบในโซเชียลมีเดียของพวกเราแล้วกันครับผมบางอย่างเรายังพูดไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ So the upcoming one that you guys expect to see this year, it will be Two Worlds. The one that have two of us and also the survival. So that have two of us in there, and also another one in the company, right? Another couple, another friends joined in that show as well. And for the other thing that is coming next, you guys gonna have to continue follow us in social media. That's the best way of you to update everything, and also the company's social media, right? Whatever coming next project. So for Two Worlds, I'm sure you guys gonna be excited for this project because I think this series is kind of new genre for boy love series. So you guys will not see this genre of series in another series before. So and the storyline is quite complex but it's very fun. Yeah, so I'm sure it's gonna be explored. So if something intrigue happened in that series, intrigue and story and whatever exciting. Storyline. It's very interesting. Yes. And also the love line is very romantic too. It's as romantic and spicy as the one that we have previously. Double. Double. All right, we will surely actually look forward to those projects. We still have more?มีอะไรเพิ่มไหมคะ And in Two Worlds, we gotta go shoot a lot of outdoors. So we got to go to the forest and go to see So many scenarios. the nature.
and also waterfall. Yeah, so you guys will get a chance to see like, many beautiful scenery in Thailand from our series. So the benefit is other than the story that is fun and excitement, it will be the scene also, scenarios that They'll take us around Thailand, yeah? Yeah. Alright, so I guess your fans, your hardness will look forward to this year's projects for MaxNat. So thank you so much. And with that, we are concluding our press conference. Once again, a big thank you to our talented artists for sharing their thoughts. And to our esteemed media outlets, thank you for your presence and time. So now, our media partners would like to capture some moments with the two of you. So would you be so kind to please post for our media outlets? จะเป็นถ่ายภาพคู่นะคะ ก็เดี๋ยวเวลาจะเป็นมีเดียเอาเลทอะไรเขาก็จะยกมือให้นะคะแล้วก็จะจะต้องมองที่กล้องไหน Okay, so when I call your media outlet, please raise your hand so the boys could look into your cameras. Alright? Okay, first up we have DCRH TV. Right over DCRH there. นะคะ Alright. Next up we have GMA, Heart of Asia. GME Heart of Asia นะคะ ไม่ทราบอยู่ตรงไหนเลย Same? GME Okay, Heart of alright. Next up we have K-Musify. K-Musify At the very middle. Okay. Alright, next we have Manila Concert Junkies. Manila Concert Junkie นะคะ Alright, next we have Buzz Setter Bus Center over there. Okay. Next up we have Manila Concert Scene. Manila Concert Scene ค่ะ Alright, next up we have Opa is Live. Opa is live Okay. Next up we have Point of View Manila. Point of View Manila นะคะ The very middle. Okay. Next up we have Thai Amazing Manila. Thai Amazing Manila ค่ะ Okay. Alright, next we have Pop Journal. พอค่ะ Alright, so once again, a heartfelt thank you to Max and Nat for generously sharing your insightful answers with us today. A big round of applause to our esteemed media partners. Everyone, give yourselves a round of applause. Your thoughtful questions have truly enriched today's event. Your continued support means the world to wish us luck. So to our media partners, we kindly request your cooperation in exiting the venue to pave the way for the special greeting session. Feel free to return to the Sky Dome and take your designated seats starting from 4 p.m. onwards. The much anticipated show is set to officially kick off at 5 p.m. Get comfortable and get ready to capture the enchantment of the upcoming fan meeting. Again, thank you everyone. See you later. Thank you. Salamat po. Thank you. Thank you guys for the interview. You can exit on the right